Хъӕбӕр хауӕццӕгтыл-иу кӕм бакусдзысты, уыцы заводы арӕзтад баурӕдтой, хъӕугӕ гӕххӕттытӕ йын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фехъусын ӕй кодта хицауады ӕмбырды. Куыстытӕ баурӕдтой, инвестицион проект арӕзт кӕй нӕу, уый фӕдыл. Республикӕйы разамындмӕ фӕзынд фидӕны завод цы хуызы ӕмӕ цавӕр ууӕлтӕм гӕсгӕ кусдзӕн, уыимӕ баст фарстатӕ. Ӕрныхас кодтой, бырон ласыны лӕггӕдты аргъыл дӕр кӕй бафтдзӕн, ууыл. Проектмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз лӕггӕдты аргъ фылдӕр кӕндзӕн 25% бӕрц. Куыстад куыстуаты инвестицион ахадындзинад та рохуат аззад. Хъуыддаг сраст кӕныны хӕс Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг кусджытӕн. Все условия выполнены, земля выделена без аукциона. Какая-то стройка идет. Понимание, как он будет реализован с точки зрения строительной, конечно, есть. Но понимание дальнейшей перспективы, на каких условиях для республики это все будет, понимания нет. И возьмите за правило, это касается всех. Пока Совет по инвестициям, инвестиционный совет не рассмотрит проект, пока не будет четкое понимание, на каких условиях реализуется инвестпроект, то ли это концессия, то ли это еще что-то, никаких движений быть не должно. Потому что сегодня чем закончится инвестиционный проект по строительству полигона для нас с вами и какими обязательствами республики, непонятно. Ма Сергей Меняйло бабар кодта горӕты арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы советы куыст сног кӕнын. Хъуамӕ дзы архайой бизнес ӕмӕ рекламӕйы къабазы архитекторты цӕдисы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Совет кӕсдзӕн республикӕйы ӕппӕт арӕзтӕдты уавӕрмӕ. Рекламӕйӕн дӕр хъуамӕ уа иу уагӕвӕрд. Ног план бацӕттӕ кӕндзысты Сабырдзинады проспекты проектмӕ гӕсгӕ. Давайте возьмем теперь проспект, сделайте картинку в 3D, чтобы мы ее могли показать сами, увидеть и людям показать, как есть на самом деле, не в фотографиях, а в фильме, как есть на самом деле и как должно быть. И покажем, как меняется облик города или улицы, когда мы все приводим в соответствии с ГОСТом.